Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji buji la khobor toh hoile janai di ase. Bola ase, apni khan hodai sai thake manu para janibo, moi apni ke ja 2 mahina para lagatar update dina ahi ase ki Russia khan toh hoile 1 lakh para bishi takan laga troops khan, takan laga army khan, bunduk, guli khan toh hoile Ukraine laga border phale ani ase koina, aru Ukraine logote attack kuribole ase koina Western countries khan, US khan para lui kena Russia khan logote bishi warning di thakishe. Hoile bi ja kali para lui kena namani kena Russia para toh hoile attack kura toh hoile shuru hoishe Ukraine logote. Toh hoile etia tak toh public places ekdam para target kura nai ena koi ase, hoile bi Russia para claim kura ase ki 70 military targets toh hoile biya kuri dishe, bhangai dishe ena koi ase. Tate 11 airfields khan mili ase ena koi ase, tinta command post aru 18 radar stations, etu khan toh hoile Ukraine laga Russia para biya kuri dishe enaka koi ase. Ja kali bomb khan etu akas te para phelai kena. Tate 40 Ukraine laga soldiers khan, sipai khan murishe aru 10 jun etu public bi mili kena murishe. Etu la response te Ukraine para bi claim kuri ase ki tahan para panchta Russian planes khan toh hoile mari kena girai dishe ena ase, aru ekta helicopter bi mari kena girai dishe ena koi ase. Apni khan noksa te bi dikhibole pari nishina, etu la picture toh hoile bishi viral jai ase. Ekjon Ukraine manu toh hoile muri kena thakia laga dead body osor te boina bishi kandia laga toh hoile picture toh hoile viral jai ase. Etu toh tai la khanda manu nahole friends kunba hobole pari ase. Hoile bi etu strike kuria piche te ase ena koi ase. Aru Ukraine laga ama khan specially bishi mon jinda hoina kandi ase ena koi ase ki tahan toh hoile, tahan laga bacha khan toh hoile kote chupai kena rakhibo enaka mon dukh hoina kandi ase ena koi ase. Bishi bhag etu attack kura piche te tahan ghor chari na jabole lagishe ena koi ase. Tetia toh hoile tahan bishi uncertain hoi jaise, ketia etu public places te bomb toh hoile urai kena ahibo etu najana hoise. Etu karne bacha khan ke bhabi kena baba ama khan bishi mon dukh hoina kandi ase ena koi ase. Toh koa nishina ja kali phujur phale para toh hoile Russian laga army khan toh hoile Ukraine laga border te par kuri kena under te aha shuru hoishe ena ase. Toh ena te Ukrainian laga MP para toh hoile Russian laga army khan logote koishe ena ase ki "Welcome to hell" koina, yani narak te apni khan ke welcome kuri ase koina. Apni khan sob toh hoile yate para hi muribole ase ena koishe ena ase. Aru apni khan laga dangor sahab khan, apni khan laga generals khan, kunba apni khan ke yate pathai ase, etu meat laga grinder koi ase, yani ki ki mihen kuria laga moikhan thake machine, etu nishina meat mihen kuria, mangso mihen kuria laga te machine te apni khan ke pathai ase, apni khan toh hoile muribole ase. Aru kiba hoishe koile tahan hi age kurina polai jabole ase. Etu karne apni khan bi ghor te aru ghurai na jabi ena koishe koi ase. Hoile koa nishina manu ekdam ready kurina ahi ase, ghurabole laga kotha nai. Aru Indian embassy Ukraine laga khan para toh hoile India manu kiman Ukraine te thaki ase, students khan nahole kam kura manu khan kiman thaki ase, tahan logote advisory ekta issued kurishe ena ase ja kali ki bomb laga shelters khan toh hoile bisaribi koina. Bomb toh hoile anytime ketia bi phelabole pari ase, etu karne kuntu jaga te bomb marile bi nalagibole ase. Eneka bisaribi, Google kuribi, ki ki hoile bi bisari kena jabi eneka idea toh hoile dishe ena koi ase, advisory ekta dishe ena koi ase. Aru purana laga RBI Governor Raghuram Rajan para toh hoile CNBC logote koi ase ki Russian aru Ukraine taijon war kuria para toh hoile khali oil aru natural gas laga dam hi uthibole nahoi, hoile bi essential laga commodities khan like wheat laga dam khan bi bishi uthibole na ase. Kile mane etu Ukraine aru Russia duijon para toh hoile dunia pura te export kura laga, wheat export kura laga te bishi contribute kuri ase eneka koi ase. Aru US President Joe Biden laga assistant, tai laga officials, tai under te kam kura manu khan para bi koi ase ena koi ase ki Russia logote US para alag countries, Western countries khan para etu sanction thale para toh hoile Russia ke etu Ukraine attack kura te para rukhabole naparibo eneka koi ase, eneka koi ase. Koa nishina etu sanction khan fine thalia laga eneka hoibi moikhan asan bhasha para. Etu fine thalia para toh hoile eku Russia ke rukhabole naparibo eneka koi ase. Ulta Russia laga President Vladimir Putin para toh hoile countries khan logote warning dina koi ase ki judi kunba country para Ukraine logote support kurina ahishe koile etu laga consequences toh hoile, etu laga natija toh hoile bishi biya hobo ena ase. Apni khan ketia bi nadikhi sa laga etu dikhibo, bishi biya hobo eneka tai para toh hoile warning di ase. Toh etia toh hoile etu nishina hi jaise koile Ukraine logote support kura laga countries khan para bi jabo. Aru ena kurise koile Russia laga supporter countries khan bi ahibo. Eneka kurise koile bishi khatarnak ekta war hoile olabole nishina ase. Etu ja kali first attack hua piche te Ukraine laga foreign minister para toh hoile dunia manu khan logote urge kuri ase ki Russia ke jal hi isolate kuri dibi ena ase, fully isolate, tahan nijor ekla ke chari dibi ena ase. Tahan para ekta koi ase, ekta toh hoile bishi khatarnak laga sanctions khan toh hoile Russia laga opor te thalibi eneka koi ase, including SWIFT koi ase, aro Russia ke pura etu isolate kuri dibi, tai nijor ekla ke kuri dibi ena koa ase. Aro bunduk, guli etu khan tu le Ukraine logote modot dibi ena ase, aro poisa laga modot, humanitarian assistance etu khan sob tu le Ukraine logote modot dibi eneka request kuri ase. Aro noksa te bi dikhibole pare nishina smoke khan tu le etu nishina Defense Ministry Intelligence Headquarter etu Ukraine laga opor te pra eneka thunga khan ola la tu dikhibole pare ase. Aro Ukrainian laga president pra order di ase ki Ukraine manu khan, maiki hobi, mota hobi, bacha hobi, kun hoile bi, kun pra bunduk dhuribole mon ase, nahole bunduk lobole mon ase, tahan ke bunduk dibole tayar ase, eneka ase. Etu le self defense nimite aro Ukraine laga country ke bachabole nimite eneka koi ase. Etu la opor te moi apni ke ekdin age te bi koi dise ki Ukraine khan pra tu le maiki, bacha, civilian kun hoile bi bunduk dhuribole ijazat dise, etu self defense nimite. Etia tu le amra koi ase, kun pra bunduk dhuribole mon ase, ahibi, etu moikhan bunduk tu dibo, etu nijor laga country ke save kuribole nimite eneka koi ase. Aro etu first attack hua piche te bishi lamba kilometers pra traffic jam tu le Ukraine te hua la dikhibole parise na ase. Kile mane bishi manu tu le etu kuntu jaga phale attack kurise, etu phale pra alag jaga te side phale eneka jabole koshish kuria time te eneka hoi ase. Etia tak le koa nishina Western countries, US pra logina Ukraine ke support kuri ase. Etia Israel khan pra chakali Ukraine logote support tu le dikhaise ena koa ase. Tahan pra support kuribo ena ase hoile bi ki laga hisab te pra bunduk, guli, sipai pathabole ase na kineka ase, etu le moikhan sabole laga kotha ase. Aro next ase Karnataka laga government khan pra tu le teaching jobs te transgender khan nimite 1% reserve tu le rakhi di ase ena koa ase. Tahan pra koa ase etu pra tu le transgender laga community khan mainstream te ahibole ekta rasta khuli di ase aro ekta bishi bhal step tu le tahan pra lui di ase eneka koi ase. Bishi manu pra jane ase hoile bi najana manu baba man nimite bishi ase, tahan ke kina kurna tahan dangor hua piche te eneka maiki pra mota hoi jai, nahole mota pra maiki hoi jai. Hoile bi moikhan asani pra bujibole nimite tu le baba ama pra tu le tai ke tai laga naam kotha kotha mota ase koina mota di dise, hoile bi tai dangor hoi kena aha piche te maiki hoise. Nahole baba ama pra tai maiki ase koina naam bi maiki dise, hoile bi tai dangor hoi kena aha piche te tai mota hoi jaise. Etu nishina ke koi ase transgender. Hoile bi etu khan tu le etu hi simple na hoi. Tahan jonom hua time te baba ama pra tu le tai ke mota nishina dikhibo pare, maiki nishina dikhibo pare. Hoile bi tai dangor hoi kena aha time te tai laga bhabona, tai laga characters, sob tu le tai laga icha, etu sob tu le maiki nishina feel kure, nahole mota nishina feel kure. Etu nishina alag alag factors khan bishi ase. Etu apni khan medical laga side pra etu laga jankari tu janibo paribo. Hoile bi kun khan ke transgender koi, etu hi apni ke janai di ase. Madagascar kuntu tu le Africa te ekta bishi dukhiya country majot te etu bi ekta ase. Tate aro bi cyclone tu le ahishe na ase, hawa pani bia. Ja ek dui mohina te bishi bia pra hawa pani ahi kena manu khan tu le murishe, tahan laga kheti laga dhan khan bi pura lui kena jaishe. Aro bi ahishe ena ase, aro ena pra 30,000 manu khan nishina tu le tahan laga ghor chari na jabole lagishe ena ase. Hoile bi ja kali laga hisab te tu etu tu manu tu muria na ena ase. Hoile bi ja ek mohina age te bishi manu murishe. South Korea laga fertility rate tu le dunia laga sobse lowest, dunia te sobse kamti hoishe na ase. Yani ekta ama pra nahole ekta maiki pra kiman bacha ke janam dibole pare ase, tai laga life, ekta life circle te tai dunia te thake time te, etu la tu le bishi kamti hoishe eneka koi ase. Assam te bi ja dui tin mohina pra wild elephants khan, jungle laga hatti pra manu ke attack kura laga tu le bishi etu frequently hoi thaki ase eneka khobor paise. Aro bi etu nishina hi bishi bia bia hi day by day hoi kena ahi ase ena ase. Jungle laga hatti khan pra etu manu khan ke attack kuri kena morai dia laga etu la opor te koa ase. Aro Agartala laga smart city laga mission te tahan pra tu le etia etu dangor hua laga khuri ekta kati kena phelaishe koile 10 ta etu choto khuri khan tu le thali kena jabole ase eneka koi ase. Rajasthan laga Congress MLA Madan Prajapat koina tai pra tu le ekta unique protest kura laga tu le janibole pari ase. Tai pra etu district demand kura laga kotha namania karne etia tu le tai pra footwears khan tu le nathalibo ena ase. Yani juta khan nishina, slippers khan nishina etu khan tu nathalibo ena ase. Tai pra ekta Poladra koina jaga ekta tu le district demand kuri ase ena ase. Utu tu le ja 40 years pra tai pra etu la opor te awaz tu uthai na ahi ase ena ase. Tate 36 communities khan tu le thake ena ase. Etu karne tai pra etu district demand kuri ase hoile bi kotha namane, nahuni de, ignore kuri de, nahunia nishina. Etu karne tai pra etia tu le etu tai pra demand kura la fulfill na kuri dia tak thing te eku na thalibo eneka protest kura la tu janabo pari ase. Aro Iran te ekjon 55 years laga mota manu tu le, tai tu le 20 years nishina manu ke morai di kena tai jail te thakishe ena ase. To tai etu 20 years nishina hua piche jail te pra release kuri dibo, olai dibo, chari dibo koa laga news huni kena khushi pra ulta cardiac attack kurina morise ena koise. Ene heart attack kurina tai tu hoile morise ena koise. Etu tu hoile tai bishi extremely overjoy hua karne, bishi khushi pa karne, ulta tai tu hoile etu shock hoi kena cardiac arrest kurina morise ena koise. Kile mane tai tu asol tu phasi di kena morai dibole thakia laga, ulta tai para expect nakura la, tai ketia bi olabo koina biswas nathakia laga olai dibo koa para over khushi pa para ena koise. Aji video laga khobor imana thaishe, moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apna nijor nijor kam te jam de bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apna din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.